Na tsoom phooj ywg na, saib na, tus nyuj no yog tus tij laug no tus. Kub zoo thiab kub loj tshaj plaws, huab yog yim tej xwb ces tsis tib li na. Yim pob ntseg los muaj ho, yim xwb qwb saum no tsis muaj, tsis muaj yim xwb qwb tab sis mas muaj yim pob ntseg na. Ho yog yim ces zoo tiag tiag li na. Tus nyuj yeej loj kawg li na. No tus nyuj yeej loj kawg li. Saib na, tsoom phooj ywg sawv daws na. No tus nyuj loj tas zog lawm. Saib na, leej twg nyiam no los nug tau na. Tus nyuj kuj tsis yog pha loj loj thiab, tsis yog pha me me thiab, yeej yog pha nrab nrau cov loj los yeej nrau tau. Tus nyuj yeej siab tsawv lawm, yog nyuj nrau xwb ces yeej zoo nrau na. Zoo nkauj kawg li ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog hais tias leej twg nyiam no los nug tau. Uas yog nrau xwb ces yeej tsis muaj qhov tias tsis raug li na. Nrau lawm ces yeej raug xwb xwb li no na. Tus nyuj no, cov nyuj luaj yam li nws ces nws tsis laib nrau, nrau ib co nyuj loj xwb. Uas yog kub xwb ces tsis tib kiag li, kub ces loj cuag yam li qhov nej pom no xwb na. Ua tus nyuj es kub xwb na. Nyuj kub xwb ces loj npaum li no na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, saib na. Yeej rog kawg tab sis mas tus nyuj puv tsis tau txaus, thaum nqaij tej no tsawv tau taug tas zog thiab.